Era parte de que les grabo del video sobre la Cherokee. Tuve que hacer otro ajuste sobre el sensor CMP. Ahora si ustedes lo miran está sobre alrededor de los 4 grados, 3, 4 grados. Ya me dice que está en rango. Ahora ya la camioneta trabajó mejor. Ya le hice una prueba de manejo así y trabajó mejor. Hace rato me lo estaba dando a menos 3, 4 grados. Decía en rango, pero la camioneta aún fallaba. Ahorita ya no. Ahorita ya está más estable. Ya no falla, ya no me arroja misfires y ya quedó lista. Así es de que les agradezco a todos los que vean este video y disculpen por los inconvenientes, pero como les recalco otra vez, yo grabo los videos en vivo para ver las fallas realmente como están sucediendo. Estaremos pendientes con nuevos videos. Hasta luego.